Chai, e no easy o. 7 good days, no water, no food. Na 7 days wey dey kidnap this our Nollywood actor and actress. They no give them water nor food, but they still alive and healthy. Glory be to God. Hear their story and hear their testimony. Help them thank God o. E no easy at all. My people, this is Mama Cynthia Okereke. This is Abogidi, the chief priest of Nollywood. God is a faithful God. I have every cause to sing hallelujah in the land of the living. I'm just out of the hospital, you know, but I thank God. The doctor has seen me and everything went fine. I appreciate you all. I didn't know that I have people, I have friends, good colleagues, people that cares for me, people that can pray for me, people that can vouch for me, people that can stand on my gap. My God will bless you people. I'm a bit weak, so I'm going home shortly to go and have my rest. But later on, according to the direction of my chairman, my state chapter chairman, Brown Eme, Comrade Brown Eme, we know when to come out in greater details. My BP is high, but to God be all the glory. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash notification bell. Thank you and God bless you. My darling, my correct, correct people, this video today na about this our Nollywood actress wey they kidnap, my people. No be small thing they do them o. They don finally come out, come explain the reason why they kidnap them and how they take stay for 7 days. They no eat anything, my people. Na wow, 7 good days, no water, no food, but they no die. Thank God. Na wa for all those kidnappers, sha, na wa for una. Wetin be una problem? How una go just kidnap people like that? Common water, una no give them make they drink, nothing. Na wow. Thank God say we even see they alive, we see they no kpeme themselves. Thank God say they live to tell the story. Eh? Na so we for see here now say they say two don see kpeme o. They act film finish, they no come know where they dey again. My people, no be small thing. Thank God for their life o. As I see the video now, I say no, I must come do this video. Make our people see wetin dey happen for the world. Thank God say they dey alive. Thank God say they no die. That be the happiness for the video wey they do. Una know that man, na the man dey always dey act oracle for film. Eh? And that woman wey dey always dey act mama for film wey wey fat. Na when Jeremiah even buy motor and give money that time, you know. Eh? Thank God for their life. Thank God say they no kpeme. That be wetin I take happy. Thank God. Thank God. Thank God. My people, no be small thing. Make I put the video, make una see am, because I no want make the video too long. Make I put the video, make una see wetin dey happen for the world. Eh? This kidnapping, when they go take stop am for Nigeria? Na wetin me dey talk o. Wetin they suppose to stop, they no go stop am. They go come dey stop wetin no even dey necessary. You know? Wetin they need to stop? They need to stop all of those things. Is the way that they kidnap people for Nigeria now, e no, e too dey bad, like seriously, really. Too dey bad. The thing is getting too much now, my people. Eh? Make I put the video, make una see. When I make sure the video, make the video go viral. Bye, everybody. Bye. Chai, e no easy o. 7 good days, no water, no food. Na 7 days wey they kidnap this our Nollywood actor and actress. They no give them water nor food, but they still alive and healthy. Glory be to God. Hear their story and hear their testimony. Help them thank God o. E no easy at all. My people, this is Mama Cynthia Okereke. This is Abogidi, the chief priest of Nollywood. God is a faithful God. I have every cause to sing hallelujah in the land of the living. I'm just out of the hospital, you know, but I thank God. The doctor has seen me and everything went fine. I appreciate you all. I didn't know that I have people, I have friends, good colleagues, people that cares for me, people that can pray for me, people that can vouch for me, people that can stand on my gap. My God will bless you people. I'm a bit weak, so I'm going home shortly to go and have my rest. But later on, according to the direction of my chairman, my state chapter chairman, Brown Eme, Comrade Brown Eme, we'll know when to come out in greater details. My BP is high, but to God be all the glory for all of you. Your efforts, your prayers, your encouragement. Mama Cynthia is alive. I will act for you people and continue to be acting for you people. Ọkwa mụ nwa m ga-eje late. I will be a late comer there. They thought I'm going away, but I am not. God filled in my heart. For good 1 week, I was there. No water, no food. But today I say, God, to you be all the glory forever and ever in the name of Jesus Christ. God will bless all Nollywood for me. Ọkwa unu bụ ndị nke m, ndị m fụrụ n'anya, ndị m ji eme ọnụ, ndị m ji eje ebe niile. Hey, ọ bụ ihe nwa m na ndị ọgọ m. Now, I want to appreciate my guild. My guild, Enugu, it's Actors Guild of Nigeria Enugu State Chapter is like no other guild. Our chairman is caring, a young man who is a grandfather. But I want to thank the national president too. You see, when you have the righteous on the throne, the people rejoice. We've never had it so good like this before. They arranged everything for my hospital, sent people to the hospital, take me to the hospital. A sị na ọgọ bụ ikwu ịtọ is true. Forgive everybody. Forgive everybody. Mommy, thank you. Be in peace with all men. That's what the Bible says. I don't know that people love me. People love me. So I thank God. Onu wo na ana mana o jiri eji, ịmara ihe ikwu. Onu wo na ana mana o jiri eji, igwe jere n'ozu mana ọ pụtago. Daalụ rinne. Lekwa ya ka m gwa unu, egbe tụrụ ka ọkpara ọkụkọ rapụ ọkụkọ ya bulu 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 ọbọgwụ. Ịmara na onwego nsogbu. I'm alive today is to the glory of God. Afụchalụ m ọnwụ m anya. Chineke si. My people, this is Mama Cynthia Okereke. This is Agbogidi, the chief priest of Nollywood. God is a faithful God. I have every cause to say hallelujah in the land of the living. I'm just out of the hospital, you know, but I thank God the doctor has seen me and everything went fine. I appreciate you all. I didn't know that I have people, I have friends, good colleagues, people that cares for me, people that can pray for me, people that can vouch for me, people that can stand on my gap. My God will bless you people. I'm a bit weak, so I'm going home shortly to go and have my rest. But later on, according to the direction of my chairman, my state chapter chairman, Brown Eme, Comrade Brown Eme, we'll know when to come out in greater details. My BP is high, but to God be all the glory for all of you. Your efforts, your prayers, your encouragement. Mama Cynthia is alive. I will act for you people and continue to be acting for you people. Ọkwa mụ nwa m ga-eje late. I will be a late comer there. They thought I'm going away, but I am not. God filled in my heart. For good 1 week, I was there. No water, no food. But today I say, God, to you be all the glory forever and ever in the name of Jesus Christ. God will bless all Nollywood for me. Ọkwa unu bụ ndị nke m, ndị m fụrụ n'anya, ndị m ji eme ọnụ, ndị m ji eje ebe niile. Hey, ka ọ bụ ihe nwa m na ndị ọgọ m. Now, I want to appreciate my guild. My guild, Enugu.